Kellel on aedu ja terrass suhtkoht valmis ja lõpetatud ja taimed ka peal? Ja kuid leiab, et natukene võiks siiski seal veel üht-teist olla, et mõni mõnus tugitool või päikesevari, siis väga mõnus on tegelikult ilma poodemööda jooksmata veebi keskkonnas ringi vaadata. Sellelt veebilehel leiab mõnusa moodsa joonega päikesevarjud ja ka paar päris huvitavat aasiapärast tugitooli, mis edukalt sobiksid nii õue kui ka hiljem vastu talve näiteks tuppa. Miks mitte siis vaadata Living Ees natukene ringi ja järsku leiab mõne põnevaks asjavari?